So, jetzt tun mer mal zuerst die Lottozahlen ausschreiben. Als allererstes wer ich mir jetzt meine Glückszahl notieren. Jetzt wart einmal, jetzt schreiben mer mal da. Eine, die drei. Und die schreib ich auch noch. Hoppala. Ja, das ist doch schon einmal gut. Also, ich bin grad dabei, die Lottozahlen aufzuschreiben, weil, vielleicht habt ihr's ja gesehen, Live-Radio Tirol macht heute Lottogemeinschaft und da macht die Traudi natürlich mit, das ist ja ganz klar. Hallo, grüß euch alle miteinander. Und die Traudi schreibt jetzt grad ihre Glückszahlen auf, dass sie da mitmachen kann bei der Lottogemeinschaft. Gell? Servus, servus. Und damit ich jetzt ein bissel Glück hab, hab ich mir natürlich heute Verstärkung geholt, gell? Von der Fortuna. Schau, da kommt sie schon, die Fortuna. Fortuna, Ute Fortuna ist das. Ute Fortuna. Hallo, hier ist Die hilft mir heute. Uta Fortuna, schau. Ich bin heute eine Glücksfee. Meine Glücksfee ist die heute. Und eure könnte ich vielleicht auch sein, wenn ihr wollt. Und eure kann sie vielleicht auch sein, wenn ihr wollt. Ich mein, ich weiß, ich red jetzt grad alles hinten nach, aber was meinst jetzt du damit, Ute Fortuna? Ich weiß jetzt gar nicht. Ich hab gemeint, ich spiel heut Lotto und du bist meine Glücksfee. Ja, du bist ja nicht allein auf der Welt. Die anderen können ja mitmachen. Ich bin nicht allein auf der Welt. Das ist eine gute Info jetzt einmal, nicht? Spannung reinbringen in die ganze Sache. Also, ich glaub, was die Ute Fortuna mit dem sagen möcht, ist, die Traudi macht bei der Lottogemeinschaft mit, aber Traudi und Ute haben sich für unsere treuen Fans, die allem so, schau, sieben schauen so zu. Ey, sieben habt's heute Glück. Alle, die jetzt live dabei sind, wir machen jetzt ein kleines Gewinnspiel. Und zwar singen mir ja jeden Tag ein Liedl. Und in den Liedl werden nachher drei Zahlen gezogen von der Ute Fortuna. So, es habt's jetzt in die nächsten 10 Sekunden Zeit, eine Ziffer, eine Zahl in eure Kommentare da unten einzuklimpern. Eine Zahl jetzt von 1 bis 45. Wir machen nicht 6 aus 45, wir machen eine Zahl, die muss zwischen 1 und 45 liegen. So. So. Was dann passiert, wird die Ute, schau, da geht's schon los mit den ersten Zahlen. Ja, jetzt aber flott. So, es habt's jetzt noch ein bissel Zeit, weil ich da noch rumplapper, weil es geht um den. Wer heute gewinnt, es könnt's gewinnen ein Abendessen mit Traudi und Ute, sobald wir wieder in Tirol sein. Und schau, da schauen auch aus Frankreich schauen Menschen zu. Oh. Falls die Franzosen gewinnen, müssen sie nach Tirol fahren. Bonjour. Nutzt nix. Gell? Lei, eine, tut's gut überlegen. Ich zähl jetzt an, es könnt's auch noch mal kurz wechseln. Aber die zweite Zahl gilt. So. Also. Die Traudi fängt jetzt singen an. Ein Glückslied und dazu ein Glückstanz von Fortuna. Von Fortuna. Das ist total super. Und los geht's. Ich wünsch euch viel Glück. Aber ich tu halt auch Lotto spielen, es müsst's mir gegenseitig auch Glück wünschen, gell? Also, auf los geht's los. Jetzt tun wir euch einmal zuerst applaudieren und wünschen euch viel Glück, gell? Jede Woche gibt's neue Zahlen beim Lotto, das ist fix. Und egal, ob du Profi bist oder nicht, jeder kann gewinnen, drum mach mit. Ich geh in die Trafik, kauf en Lottoschein und dazu noch die Chick. Meine Lieblingszahlen sein dabei. Ich nehm die 7, die 4, die 23 und die 2. Und dann träum ich so vor mir hin, was ich alles mach, wenn ich erst Millionär bin. A Villa auf der Insel, des war fein, und in den Keller ganz viel Flaschen Wein. Und vor der Tür a rotes Cabrio, mit dem flitz i dann umeinander und so. Und dann kauf i mir Aktien aa noch ein, weil dann will i ja noch viel reicher sein. Und wenn i nimmer hin woaß mit mein Geld, gründ i a Stiftung, was kostet die Welt. Lottogewinn, Lottogewinn, Lottogewinn. Lottogewinn, Gewinn, Gewinn. Beziehung, die isch heit, i bin ziemlich aufgeregt, liebe Leit, doch mit jeder Zahl, die sie nennt, schwindet meine Hoffnung aufs große Geld. Dabei wollt i doch a Villa auf der Insel, des war fein, und in den Keller ganz viel Flaschen Wein. Und vor der Tür a rotes Cabrio, mit dem flitz i dann umeinander und so. Und dann kauf i mir Aktien aa noch ein, weil dann will i ja noch viel reicher sein. Und wenn i nimmer hin woaß mit mein Geld, gründ i a Stiftung, was kostet die Welt. So, jetzt geht's los. Die Frau Dona macht sich bereit für eure Zahlen. So. Die erste Zahl kommt. Die 13. Die 13. Wer hat die 13? Die zweite. Die 44. Anybody? Die letzte. Die 9. Juhu. Wer ist dabei? A Villa auf der Insel, des war fein, und in den Keller ganz viel Flaschen Wein. Und vor der Tür a rotes Cabrio, mit dem flitz i dann umeinander und so. Und dann kauf i mir Aktien aa noch ein, weil dann will i ja noch viel reicher sein. Und wenn i nimmer hin woaß mit mein Geld, gründ i a Stiftung, wo is des die Welt? Oh, a Villa, des war fein. Und dazu a Flaschen Wein. Lottogewinn, Lottogewinn, Gewinn, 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 Gewinn. Lottogewinn, Lottogewinn, Lottogewinn. So. Und wer war jetzt dabei? War jemand dabei mit die Zahlen? Gewaltig wieder, Mädels. Wer hat denn die 44, die 9 oder die 13, die Glückszahl 13? Komm, da ist bestimmt jemand dabei. Bestimmt jemand dabei. Oder? Spitze, schau. Spitze. Und die Zahl? Ich glaub, ich hab jemanden gesehen, der gewonnen hat. Das können wir aber danach noch recherchieren. 43, geht die 43 auch? Ich glaub, da kann man gute Chancen haben. Kommt drauf an, wer die 43 hat. Also, Mädels und Jungs. Für Getränk reicht's. Für ein Getränk reicht's, schau. Ah, immerhin. Also dann, vielleicht meldet sich noch jemand, der gewonnen hat. Und dann schauen wir mal. Viel Glück im Leben, in der Liebe. Oder beim nächsten Lottoschein. Oder beim nächsten Lottoschein. Tschüss. Bis morgen.